Dalal cóo essang Ruáingga ókkolóre noya gólai de Malaysiar mazé, Malaysiar hókumotor torfóttu dóijje yá. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Báiyain ól, onorálla aijja kessú aññí Ruáingga koumor hóbor loiyóre aiccí. Dalal cóo ar noya gólai de Malaysiar mazé endilla Ruáingga cóo dóijje de endilla. Te háir, aññí hotá lamba no gorí sidá cúru gorír. Aijja tarík óilde 5 tarík Februari 2026, aijja din óilde bicibbar. Te hóbor ziín onoráre aññí buzái didde asé, eçé bídiyor mazé fotó ókkol dekíba, manúic ókkol dekíba, iínor babote onoráre aññí zanaiyúm de. Hóbor ziyán asé yían aijja Februari macór 4 taríkor din Malaysiar ziyán niki negerik keddá asé, keddár immigrationor torfóttu statementor sáñte official nelai de endilla hóbor. Toi onorá foila cúruttu dalalor babote buzó, baade manúic dekó de ítarar babote zaniba. Eçé hóboror mazé leikké de Bormar decítta uggúa morotfua, zibá niki dalal hísafe, yar baade manúic ókkol aní aníyore bica kina goré de, asán zobana hoitó sailé adom biyari eriya dalal. Toi ítara endilla goríyore suspect hísafe uggúa Bormar decítta age morotfua dóijje. Toi zibá niki negeri keddár immigrationor torfóttu zibá añára Bormar decítta morotfua dóijje hoidde asé, ítar boic óilde 30 bosór. Buijjó niya? Toi yar baade aró ítare adom biyari ókkolor, dalal ókkolor kes ziyán asé de asé yían loi dóijje, ar yíanor loiyóre ítar uore karwai gorá zaibó. Yar baade aró hoiyé de suspect zibá niki dalal hísafe morotfua dóijje de asé, íte éçe ze gór ziyánor mazé ítara manúic ókkol aníyore raikké de asé yá, yíanoré íte mani nize baze urus goré, yáni nize baze yíanoré ek kontrol goré, en hoilé hoi faribá dóro na yá. Manúic ókkole éçe ané, aní baade raké, yar baade ar aáza gorá forer, lorasora gorá forer, bica kina ziín niki goré de asé, asán zubanor mazé hoitó sailé risib gorér eriya. Risib gorí yíanoré íte nize baze sóole, ar yíanottú manúic ókkol sáfalai gorá zedún zaré ziyót foóñsai diya foré de asé, íin bekkún íte nize baze goré de en hoiyére hoiyé. Ar ítar uore Malaysiar immigrationor zibá niki kanun asé, especially dalal ókkololla bóliyore banaiyé de zibá asé, íba loiyore ítar uore karwai gorá zaibó. Yáni 30 bosóror mazé gólai den hoddé hoilé, íte ziín niki dalali goijjé manúic ainné raikké de asé, yían sabut hoddé hoilé, ziyólot gólai den hoilé ar nelibar acá nai, asán zubanor mazé durbozó nai, dalal ókkole iborot hásil goró. Yar baade éçe ziín niki manúic ókkol dekódde asé ítarar babote. Éçe ze góror mazé ítara operation solai de asé, gór yíanoré furafuri agagura immigrationor torfóttu saf goríyore sek goijjé. Sek gorí baade total 2900 hañsé hañsé manúic ítara luwat faiyé. Buijjó né, 2900 manúic ziín niki luwat faiyé de asé, ínor mazé 23 zon óilde morotfuain boicí dóran, só zon óilde maiyafuain boicí dóran. Yar baade ar uggúa gura maiyafua. Ítara bekkúnor boic óilde 5 bosórottú dóra dóriyoré háit 2 bosóror dormiyanor mazé. Ar ítara ziín manúic asé de asé, íin becbák Myanmaror ar kissú Bangladecíte asé. Toi ítara Myanmar estemal gorédde no hoilé yó, onorá Myanmaror eçé fotó ókkol dekíle loddo loddo fai félaiba, hon koum de hon zat de yían. Yar baade ítara ziín 29 zon manúic luwat faiyé de asé, ítara ekzonottú uddúa Malaysia decót tákibar, Malaysia decór mazé góille de endilla honó kisimor kanuni dokument nai, en hoiyére hóboror mazé leikké, yáni statementor mazé zanaiyé. Yar baade aró zanaiyé de ítara ziín manúic dóijje de asé, ítarar uore border cross case zibá asé Malaysiar immigrationor kanun 1959(3), yar baade akta 1955 loiyóre kanuni karwai gorá zaibó en hoiyére leikké. Yar baade aró Terengganu immigrationor torfóttu hoiyé de, zibá niki hoóde Terengganu immigration department asé, ibár torfóttu commitment diyóre hoóidde, yáni zamin diyóre hoóidde, endilla añárar torfóttu endilla lagatar mazé endilla operation ókkol solaiyúm, ziín niki especially dalal ókkol, adom biyari ókkol asé de asé ítarar uore, zetará niki gair kanuni endilla golot rasta loiyóre, buijjó niya? Endilla Molai zubanor mazé hoitó saden hoddé hoilé jalan tikus, buijjó né, onduror rasta baiyóre ziín niki manúic ókkol ané de asé, iínoré añára saf goríyum, clear goríyum, en hoiyére yó endilla mani ki nohó immigrationor torfóttu hoiyé. Yar baade aró kissú hotá onoráre zanabólla saidde, iínoré endilla Malaysiar kissú media mazé tulí dóijje de eçé leikké de, endilla aijjattú 2-4 din age yiántu Malaysiar Kelantanor mazé yó kissú endilla manúic dóijje de asé, dalal cóo, manúic cóo. Buijjó né ziya? Toi asán zubanor mazé hoitó saden hoilé, añára Ruáingga koumor somazor mazé kissú añára Ruáingga hotár mazé onoráre aññí hoi. Malaysiar hókumotor torfóttu zeéñtte dóra niki elan goijjíl de asé, Malaysiar mazé ziín niki refugee ókkol asé, ítararé añára dubara register goríyum, yáni zibá niki DPP card asé de asé, íba diyum. En hoiyóre zeéñtte elan goijjé de asé, yíantu dóra dóriyoré añára Ruáingga koumor hálot iín bari zargói din bodin. Buijjó né? Iín aññí hoóidde noó bái, iín Ruáingga koume hoiyére aidde ar Malaysiar midiya ókkolor mazé ar hóbora hóbor tulédde iín motabe. Yar age endilla bottán hóbor uiththé de asé, añáttu mone nohó, ocánti zori aññí onoráre buzái nozaiyí de. Buijjó né? Yiántu lagatar zetará niki Malaysiar hóbor fori zano de asé, ítara hoi faribá. Endilla dalal ókkole manúic dóijje de dalal só, bottán hóbor guzori giyé goi de asé, aññí buzái nodi kiyólla. Ocánti zoriya koum añárar gín iínoré zeto hoó de asé, eto amana goríyoré goré beci. Buijjó niya? Tá honíkkare honó gom hoóidde noó, hóraf hoóidde noó bái, enol saiyó. Aññí hámica hóbora hóbori hoóide buzái di baade kessú laásottú hotá hoóide kiyólla hóbor né. Añár hotá iín hoón sirif hóborgán buzái doón noó, hóbor fúnon noó. Buijjó né? Añáttu sóge sai nizor fuzi aindóre egana uccíyoré tuáñra duk doódde Malaysiar mazé aní aníyoré. Zar nosíb bála íba bazi giyé goi, nosíb hóraf zibá asé íba bazi giyé goi, zehón baijjé dóriyoré bekkúne hañdo guzoriyoré. Buijjó niya? Toi étolla bóliyoré hoódde bazi ól, Malaysiar mazé ziín niki DPP rejistar goríbo hoiyé de asé, íin ende nam goijjíle yar age íinor honó unguc, honó hóbor kessú nái. Ar DPP rejistar gorédde zibá asé de asé, íba o maincóttu be faida óibo de sirif zetaráttu already UNHCR or original card asé. Buijjó né? Zetará niki card sóra asé de asé, ítaralla bóliyoré boóut dhoilla question sual ókkol foida ó. Buijjó niya? Te añárar koumor bútore kessú manúic, aññí saiyó guccá noiyó bazi ól, aññí onoráre hóraf hoóidde en noó. Kessú beci manúic oti salak ó asé. Buijjó né? Hóde Malaysiar mazé hóde DPP rejistar goríbo hoiyé, DPP rejistar gorí DPP card dibo hoiyé, onorá kessú maincé tháredde, yián Malaysia decór IC dedde, yáto Bormar decór ziín niki kemp fara dedde, endilla bóli thár óiye kessú maincé yá, buijjó niya? Endilla noó, sirif UNHCR or card tánor zagar mazé ekkán DPP card dibo de, yíano zibá layek de asé, íbaré dibo de, zetará niki already UNHCR or card asé de asé, ítara. Zetará niki UNHCR or card nái, UN or under e register noó, ítarar hálot hondilla din aijjó 100% yakinor sáte hoi no fare. Ar dui lombor or mazé tuáñra UNHCR or babote hoi faro né, UNHCR or torfóttu appointment zibá asé de asé, íba beci óile beci hom der. Yar age onoráre aññí buzái dilam de asé, UNHCR or torfóttu uggúa nombor dil, yar age telefónor nombor, zibá loiyóre, 2023 or Januarir 1 tarikor age call gorí gorí maincé appointment loi faribó, en hoilé UN or torfóttu onorá hoi faro, aññí buzái dilam de asé. Abbar yiántu yar soledde Februarir 2 tarikottu dóra dóriyoré, ítara policy bodoli félaiye, onoráre aññí buzái di de asé. Policy ki bodolde de? Endilla 2 tarikottu dóra dóriyoré fura ek sáptar mazé sirif 2 gónta be call mari faribá de tuáñra. Íbayó budbaror din, dinor 2ttu dóra dóri dinor 4 baze direct call maribó de, WhatsApp ottu noó. Buijjó né? Direct call mariyoré appointment loibó de. Buijjó né? Íino 2 gónta time, íinor mazé ede becbák bezi daháibo, en tóile mani ki nohó, call nogóile hoiyé dhoila borila aza faza daháibo. Yáni UNHCR or torfóttu card diya zibá asé íba beci homai félaiye. Buijjó né? Onorár bútore kessú thárodde, añára Bormáttu, Bangladecóttu nizor fuziya family tiya bekkún anir, ani baade DPP register gorédde hoilé, ek sáitta bekkúnore card dibo, yáto añáttu card asé, añár bou fuaindóttu card nái hoiléo dibo sida. Onorá boóut dhoilla endilla thár óiya. Buijjó né? Aññí báñgiyoré edún hobálla nosainné. Añásan zubanor mazé hoitó saddún hoddún hoilé nizor fol gorí mazé nize kuróil marodde endilla hálot onorá goródde buzí faiya. Buijjó niya? Malaysiar mazé zetará already card nái de asé ítara hoi faro. Malaysiar mazé hondilla goríyoré dóra fara ókkolor diya. Buijjó né? Hailla foóru toccú ya bettaranganor hotá hoidde. 3 maccá fua. Buijjó né? Maa zibá asé de asé, íba aijjó údot boiccé de. Biyoliyóre, biyoli cóo fuain cóo giyé goi. Buijjó niya? Toi ín hár zoriya, añárar koumor bútore kessú bafain oti salak ónor zoriya. Ar kessú manúic endilla uddú asé de, nizottú card nái, already nizottú card nái, bou uggúa ainné. Buijjó né? Bou íba aní baade fua yó uggúa óiye, ya nizottú no card nái, bouttú no card nái, fuattú no card nái, hospitalot za, bouttú hámil óiye de yíanolla bóli sek gorá, baade fua uggúa óiye, ói baade endilla mani kessú fualla neká surot banai no fare, ar kessú manúic endilla yó asé, nizottú card nái, biya goijjé, fua yó uggúa óiye, ya, baade ítara tinzon baade Malaysia ma honikka nái ítarattú. Buijjó niya? Nize hamot giyé de éçe beçawáre dóri félaiye, immigration e loi giyé goi. Ya beçiwa góror mazé fua loiyóre boi táikke. Beserittú na gór bara, hoçé hána, hoçé táka, hoçé gana uccí honikka nái. Hondilla hondilla hálot ókkol solodde bazi ól. Buijjó niya? Aññí onoráre ziín niki hoidde asé, añáre Malaysiar zeduggún information ókkol añárar Rohingya koume diya de asé ocántir hotá, añáre hoóde iín onoráre hoibólla bóliyoré, táke fólana eduk hoiye, dosana eduk no hoibólla iín hoi. Buijjó niya? Háir aññí hotá hoidin kessúttu gom laibó, kessúttu duk ó laibó. Buijjó niya? Duk lailé galali goillé galali goríba, añárar Rohingya koumor iín aññí hoi fari, bálai hotá hoilé galali goróde onorá iín. Toi Rohingya koumoré misá hotáre miçá hotár dhoilla gorí goríyoré, buijjó né, ocántir hotáre good news, bála news hoói hoóire zetará maincé hoóde asé, ítararé gom bicí laibo Rohingya koumottú, añí hoói fari. Lekin añí hámicá tuáñráre zin hotá hoóide asé, bálar hotá hoóide, ar sóiyi official hókumotor torfóttu yáto honó Malaysiar official media ttu nelaiyé de endilla hóbor hoóide. Already aijja attú 3-4 din, 5 din, mane soler de sátta ibár mazé already diyan tinnan hóbor already guzori giyé goi de asé. Zin niki dalal ókkolor mamala Rohingya dóijje de sirif. Buijjó né, añí no hoi, ocánti lage de bazi ól kiyólla, iín hoité hoité nizottú hoité mon no hoór, endilla giyé goi. Buijjó né, fúne yá to honó, iín fúne yárre honó ges no more, iín honikka no fúne, amoló no gore. Buijjó né, to yá dóra hadde hoddé hoilé keén óibo, hondilla óibo, onorá nizeré nize báfo. Already zin niki Malaysia mazé ziyól haçe de asé, 7 bosór, 8 bosór, 9 bosór, 10 bosór ór goi. Buijjó né? Te hér, te añára Rohingya koume boóut dhoilla, boóut zone boóut dhoilla hoóde hoi fari, tui kiyá giyós, tui kiyá aiccós. Buijjó né? Keén óiye, añí aiccí, añí en óiye, oin óiye, yá to aiyédde dóra hadde keén ór mamala. Malaysiar mazé uggúa thaim accíl, yar age operation solade hókumotor torfóttu, iín Rohingya ókkole hoiyé de hoito operasi hoóde kiyóre. Buijjó né? Te thaim iínor mazé maincé kessú kobi kobar maincé nize baze dóra adda dito hókumotor hañsé zaiyóre. Hóde 3 mac ziyól haçiyóre, hóde iyonor kalloi neli efajmen hoiyóre. Buijjó né? 3 mac, 4 mac Malaysiar ziyólot gólile motor ende UNHCR zai baade ítarare sida kard di diyóre nelai di felto. Buijjó né? Te 2020-r baadottú dóra dóriyóre Malaysiar hálot hondilla solodde, UNHCR-or hálot hondilla solodde. Bekkúne already hoi faro. Buijjó né? Yar age uggúa cánti thaim mazé onora fusár goijjó né, aksoriyot beci manúic ókkole hoi no faribó, Malaysiar mazé kard no accíle manúic ókkolor bútore uddúa kessú maincé operasi hoóde ki sole de, manúic keéngorí dóre de inor babote aksoriyot añár andaz eriya añí nize tarif gorí de no. Zeéñtte dóra añí nize Malaysiar hóbora hóbori buzái di de asé, yíantu dóra dóriyoré aksoriyot Malaysiar mazé oinno oinno decór ze honó zagattú Rohingya ókkole fúne de asé, ítara be hoi fare de operasi hoóde iín hondilla, hon zagar mazé hodún manúic dóre de, keén gorér de, buijjó né? Yar agottú honikka hoi no fare, ehónor thaimor mazé de tuáñra Malaysiar sóiyi waki sóiyi tuai sodden hoilé social mediar mazé hon manúice hoóde, hon mediar mazé hoóde, onora saf gorí ore hoi fari, añí tarif gorí de no nizor. Háir bái enol, onorare hók adde batel, baade sóiyi rasta adde golot rasta, onorare añí forok gorí di, baki manor no manor, onorar uore darmodar. Allah añárar Rohingya koumore hefazot gorouk. Assalamu alaikum.